Бұл тәмлекәстәр беҙҙең өсөнмө әллә? Был сама аҙыҡты мин бер ҡасанда күргәнем юҡ ине. Был башҡорт ашамлыҡтары. Рәхим итегеҙ, балалар. Мин һеҙҙе башҡорт ашамлыҡтары тигән уйында ҡатнашырға саҡырҙым. Һеҙ күҙҙе йомоп, бирелгән ашты тәмләп ҡарағас, исемен атарға тейешһегеҙ. Аңлашылдымы? Уйынды башлайбыҙ. Я, Аяз, тәмләп ҡара. Нимә ул? Эт, туҡмас, биш бармаҡ. Дөрөҫ. Уны һурпаһы менән дә, һурпаһыҙ да бирәләр. Һурпаһыҙ булһа, һалмаһын ҡул менән тотоп ашайҙар. Шуға уны биш бармаҡ тип атағандар. Был ҡатыҡ. Юҡ, был ҡымыҙ. Бейәнең һөтөнән эшләнгән файҙалы эсемлек. Тоҙло ғына. Ҡорот. Эйе, ҡорот. Уны биш бармаҡҡа һалһаң, һурпаһы бик майлы тойолмаҫ. Бал менән. Был бит сәк-сәк. Афарин, Аяз. Был башҡорт милли тәмлекәсе. Ҡамыр һәм балдан эшләнә. Ит, картуф, ҡамыр. Был өсмөйөш. Дөрөҫ. Өсмөйөш формаһында ҡамырҙан эшләнгән бәлеш. Шуға өсмөйөш. Тәмле генә. Бал менән. Был тағы ла сәк-сәкме әллә? Был бауырһаҡ. Эйе, сәк-сәккә оҡшаған. Ой, бик тәмле. Был ҡаҙылыҡ. Эйе, ҡаҙылыҡ. Ыҫланған йылҡы итенән эшләнгән милли аҙыҡ. Ҡаҙы тигәне лә бар. Уныһы ыҫланған түгел, һыуҙа ҡайнатылған йылҡы итенән эшләнә. Был яратып эскән мәтрүшкәле сәй. Дөрөҫ. Сәй эсмәгән башҡорт бармы? Йә, төртөп күрһәт. Башҡорт сәй исә, башҡорт сәй исә. Таңсулпан, һинең сиратта етте. Был ҡоймаҡ. Тап шулай. Бигерәк тә балалар ҡоймаҡҡа бал, ҡайнатма йәки май һылап яратып ашайҙар. Был Аяз айыуҙың яратҡан тәм томо инде. Бал. Башҡорт балы донъялағы иң тәмлеләрҙең береһе тип һанала. Ул төрлө була. Йүкә, ҡарабойҙай, ялан, сәскә балы. Һәр береһе үҙенең тәме, файҙаһы менән була ала. Әсе, был будаға оҡшаған. Эйе, был буда тип атала. Бойҙайҙан эшләнгән эсемлек. Уны һалҡын килеш йәйге эҫелә эсергә яраталар. Быныһын да беләм. Иң ғәҙәти булмаған татлы ризыҡ. Гөбәҙиә. Дөрөҫ, дөгө, күкәй, йөҙөм, эремсекте ҡат-ҡат ҡамыр эсенә һалып эшләнгән бәлеш. Шуға ул шул тиклем тәмле. Әсе генә булмаһын инде. Бындайҙы мин яратам. Был бит тултырма. Тултырма өйҙә эшләнгән колбаса. Тик был колбаса натураль, файҙалы. Әлбиттә, ҡаймаҡ. Дөрөҫ, һөттән башҡорттар ҡорот, ҡаймаҡ, май һәм башҡа ризыҡтарҙы эшләй ала. Бәрәңге. Мин беләм. Был ҡыш бабай. Ниндәй ҡыш бабай? Ҡыҫтыбай. Картуфлы күмәс. Тәүҙә уны ҡорота бала бешерәләр. Шунан май менән һылап алалар да икегә бүләләр. Быныһы булды инде. Өсмөйөш. Отолдоң. Юҡ шул Булат. Был ҙур бәлеш тип атала. Эсендә барыһы ла шулай уҡ тиһәң дә була. Әммә ләкин уларҙы төрлөсә бешерәләр. Шуға тәмдәре лә айырыла.
Шулай итеп, хәзер инде һез барыгыз да башкорт ризыктарының белгечләре. Уендың һөҙөмтәләре буенча Булат 2, Бибинур менән Аяз 3 медаль еңде. Ә Таңсулпан бөтә бирелгән ашамлыктарның исемдәрен дөрес әйтә алды. Уга 4 медаль. Котлайым һезне. Ә хәзер рәхим итегез өстәлгә. Ашыгыз тәмле булһын.